Ini dia untuk hasilnya, box poster versi 2 inci, mantap sekali hasilnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kerajinan Elektronik. Dalam video kali ini saya akan membuat box poster 2 inci. Ini requestan dari salah satu subscriber channel ini ya. Saya memakai triplek 4 mili, ini sudah saya potong, dan untuk ukurannya akan saya bagikan di tengah video. Oke, langsung saja kita akan menuju perakitannya. Oke, ini mau saya beritahu ya untuk ukurannya. Ini untuk tutupnya, tutup atas. Ini panjangnya ke sini 11 cm. Kemudian lebar atau mundurnya ini 9 cm. Dan untuk tingginya ini 7 cm ya semuanya. Ini 7 cm. Kemudian yang belakang ini 10,4. Kemudian lubang speaker ini 7 cm. Ini persegi ya, 7 cm tadi, tingginya 7 dan lebarnya 7. Kemudian yang ke belakang ini juga 7 cm. Kemudian yang kecil ini 2 cm. Ini juga sama 2 cm. Oke, kita akan tutup dulu untuk boxnya. Kita akan lem.
Oke, untuk variasi yang depan ini ukurannya 3 cm. Ini dipotong miring ya, agak miring di pojoknya biar bisa seperti ini. Dan untuk hiasan ini atau variasi depan ini disesuaikan dengan ukurannya. Dan ini mau saya amplas dulu. Oke ya, ini jadinya setelah diamplas halus. Ini box poster 2 inci. Ini ada 2 box, soalnya kemarin saya juga buat sebagai contoh. Ini hasilnya ya, untuk sekat-sekatnya bisa Anda lihat. Ini memakai triplek 4 mili. Untuk video cek soundnya ada di video berikutnya ya, untuk cek sound box poster 2 inci ini. Jadi jangan lupa subscribe, like, komen, dan share agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel ini. Dan terima kasih yang sudah menonton video ini sampai akhir. Semoga bermanfaat ya. Bagi yang kurang jelas bisa tanyakan di kolom komentar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.